Umhla wama-23 kwinyanga Juni wabekelwa bucala ukubhiyozelwa usuku lwabasebenzi bakarhulumente. Olu suku luqaphela umsebenzi nendima edlalwa ngabasebenzi bakarhulumente eluntwini. Umphathi wenkonzo zoluntu nolawulo uMnumzana Senzo Mchunu wenze intetho yakhe ePitoli ezothulela umnqwazi abo baphambili ekulweni intsholongwane yeCorona. Uthumele namazovelwano kwiintsapho zabo baphulukene nobomi babo besenkomeni. We take this opportunity to thank them and implore them to continue giving this service to our communities. And at the same time, we want to salute those who have fallen while performing their duties, and we send our sympathies to the families throughout the country and throughout the continent. Of course, many countries in our continent have embarked on similar measures to stop the spread of coronavirus without compromising delivery of critical public services. It is therefore fitting that we celebrate this day to affirm the importance of quality service delivery to communities, even at such periods as we are experiencing currently. Urhulumente wenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba iinkonzo ziyafikelela eluntwini nangona ilizwe lijongene nalo bhubhane. Wenze umbulelo kubo bonke abasebenzi bakarhulumente abazinikeleyo emsebenzini wabo.